Koṃṃool. Koṃṃool. ej mour ilo eṃ jeḷā ālikin eō. Kōm maroñ itok im kūr ñan eok. Kōm maroñ itok im kūr eok im tōmak eok ke kwōj ñan kōm. Kwe men kōm aolep men. Kwe ñan kōm men in bōlen ej waḷọk. Jeṃaanḷọk koṃṃool kōn jibboñin in. Juon raan aiboojoj, juon raan ekāāl. Raan in jāān, raan in jar. Raan in kautiej eok. Raan in kōnono ḷọk. Ejjab aō, naan eo ilo men jeṃaanḷọk ejjab kōn e. Eo ej ina. Kaṃṃoolol kōm bar juon alen Irooj. Karreoik kōm jejjet im kakāāl kōm jibboñin in. Kōm itok iṃaan eok im wānōk im jiṃwe eok ilo etan Jisōs. Hallelujah. Ij ba ej aō jebwābwe eo enaaj ṃoṇọk kōm ñan eṃṃan. Eo ej raan in eṃṃan. Ñan iien kabuñ in an Irooj. Ilo doon in, jen ba ej aō koṃṃool. Kōm jeḷā bwe ilo ñan iien kabuñ in an Irooj. Hallelujah. Ña ij jokwe ilo tempeḷ eo aṃ im ipojak. Rom 3 ej kweilọk, Jisōs make ba, ña ij ḷọk kōn Jetōb eo. Epād itok, eñṇe ippaṃ. Hallelujah. Ijaje nōbar ro bwe in leḷọk ñan e. Ak jibwi jabwe ba koṃwin leḷọk ñan jikin kwōjarjar ro kōn nōbar. Ejjeḷọk limit. Ejjeḷọk jān ñan lokjak. Amen. Jetōb, Jetōb kōn maroñ eo an, eḷọk men otemjej. Nejin wōnṃaanḷọk wōt. Ilo bok in 189, 8 ej ba, koṃwin al juon al ñan Irooj. Ejjab al ṃōrō. Meḷeḷein al eo ej itok jān būruō. Nōbar eo ej itok jān kōjro im būruō im menono. Al ej pād. Al juon al. Ilo 9:31, ij jaṃ ej ba, Irooj ej Kiiñ, armej otemjej rej wūdiddid. Ej jijet ioon tūroon eo an ilañ kōn kūroon ko an. Kōn kūroon laḷ ej ṃakūtkūt. Irooj ekajoor ilo Zaion. Zaion ej kwe, eñin būruō ro. Ilo bok in Sam ej bar kwaḷọk āinwōt in, ro rej lōke Irooj rej āinwōt toḷ Zaion. Epen eban ṃakūtkūt. Hallelujah. Jekdọọn ta eo enaaj itok, ña ij, ak ñe kōj rej lōke Irooj, ej āinwōt toḷ Zaion. Wōnṃaanḷọk music ilo ad nōbar Anij im itoitak jikin kōkāāl aō ko ad. Ilo an Anij kijekarak kōjro. im ḷōḷḷap in lukwōj er. Juon wōt men ear kōrọọl ḷōṃaro in nabōb. Ekwe ewōr ke aṃ jidik bōraake rej lukwōj nabōb eo, enaaj kōrọọl. Devid, King Devid, ke ear bōkḷọk tōprak in bujen eo ñan Jerusalem, ear peḷaak nuknuk im āinwōt juon armej ejaje eo. Kōnke ej kwaḷọk bwe ej nōbar Anij. Ak kōjro, ak kōjro ej joñan nōbar raar. Ke King Devid eḷap im ej ṃweiie eo an, ej juon ri ṃweiie. Ak ej king. Kiiō en make an ar make ba, kwōj kōṃṃane juon men eo ekajjojo. Ekwe Devid ej make ba, iar jab nōbar jemōm kab ro raar kāāl, ak iar nōbar Anij eo ear kāālōt eō. Ekwe Anij ear kāālōt eō. Anij eo ear kāālōt eō. Ej joñan nōbar eo rej leḷọk. Music, bar kajjioñ juon ad. Bar letok juon al, jete ṃōk? Amen. Bar letok juon al. Amen. Raan in jāmin, raan in kaṃṃoolol. William, āinwōt kwōjeḷā pojak ñan jako Setan ear itōn bōkḷọk kōjro jān mour. Anjọ eo kwaar bōke, Anij ear lewōj. Anjọ eo kwaar rainin. Anjọ ej aṃ, ak anjọ ej aō. Āinwōt ñe laḷ in ear kajjioñ bōkḷọk kōj jān ṃaanjij in Anij, Anij ear kaanjọ kōj. Kwōjeḷā ro ri-kaki in juon ri tariṇae enaaj. Rainin kōjro ej ri tariṇae eperan an Anij. Amen. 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 Kōjro ej jab bar ri-likūt, kōjro ej ri-anjọ. Kōjro ej jab bar ri-likūt, kōjro ej ri-anjọ. Amen. Men eo kōjro ej kōtmāne epen, kōjro ej ri-anjọ. Wūn eo Jisōs ear jektak kōj bwe en kōṃṃan bwe kōjro en anjọ rainin. Hallelujah. Ak ba jema eṃōj im liōliō. Wūn eo kōjro en anjọ rainin. Ñe men ko reppen rej waḷọk, im bwe anjọ ej arro. Amen. Hallelujah. Kōjro ej jab bar ri-likūt. Kōjro ej jab bar ri-likūt. Kōjro ej ri-anjọ. Ñe ilo ad kōjro, epen ad kōjjikid peran. Anij ear kotak kōjro. Ba nejū kwe ri-anjọ. Kwō jab ri-likūt. Anjọ ej aō. Anjọ ej aō. Eṃṃan kōn anjọ ej aō. Anjọ ej aō. Ear wōr men in aikuj ko. Ilo bok in Aiseia 56. Irooj ṃaroñ kōn naan. Anij pād ippaṃ. Ej ba, Irooj ej ba, iar pojak, Irooj ej ba ñan armej ro, koṃwin eḷap bwe 66, ej ba, Irooj ej ba, lañ ej aō tūroon im laḷ ej etan nim im rot eo kwōn men ak koṃwin kōṃṃane kalōke ñan eō. Ak jikin rot eo koṃ naaj kōṃṃane bwe en jibwe eō. Meḷeḷein aikuj ko arro epojak. Laḷ in ej an Anij. Lañ ej an Anij. Im jej kwaḷọk kajjitōk aṃ ilo aṃ peran. Jabdewōt eo aṃ kajjitōk ilo aṃ peran. Amen. Kaṃṃoolol Anij kōn eṃṃan. Hallelujah. Ijeḷā ke jibboñ in rainin, jaar itok kōn baj kōṇaan ko ad make. Ak jej itok bwe jen itōn kepaak Anij. Hallelujah. Etan Baibōḷ ba, koṃwin raamtok bwe ña in raamtok. rej mour im rej jerbal. Amen. Ekwe, kaṃṃoolol Anij. Ejjab kōn Anij kōn an kaṃṃoolol kōj aolep. Jisōs Kraist. Koṃṃool MC, maroñ kōrọọl jidik Hallelujah. Kajjien ke kwaar bōktok ioon ṇe aṃ ar pād wōt ijin. Naan eo testimony in kōn ri-tiw. Kajjioñ ilo in tulọk ioon rainin in Anij kajoor e. Ak ḷọk ṇe ijin tulọk ioon Anij. Ej lukkuun rālōt, ej waan. Eṃōkaj kūr in Anij. Kōnke Anij ear change. Juon in āinwōt, barāinwōt. A ippān juon ri-kwaḷọk kein wōt. Ilo kwōj kwaḷọk, eṃṃan an kwōj jeptake jet. Eo, ejeptake jet. Im iaer. Naan in kōnnaan kein an Anij jeptake. Ie ej jeptake. Kōn bar, bar juon ad. Ilo ad jutak ippān. Kōn eṃṃan kein an Anij. Jeban maroñ in ejin. Email. Kōn naan ko, kōn naan ko ejabwe. Ekwe jabwe. Ijo kwōj pād ie, kōpooj men in leḷọk eo aṃ, bar depe ilo ajeḷọk, kar baj anjọ, ak ij kaṃṃoolol bwe emaroñ bar lōñ ad ilo kōj in, bar kaṃṃoolol. Jen jar kiiō. Kōmij bar nōbar im kaṃṃoolol eok, am Anij ḷapḷap. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn mour, ājmour, āinwōt ke kwōj Anij in men otemjej. Eñin Anij eo kōmij itok im kobatok joḷọk kapijuknen ko am ñan am itok im kaṃṃoolol eok, nōbar eok, wūjtak eok. Ekwe Anij eo in, eñin kōmij jibadektok ilo raelepen rainin. Kōmij itok ñan am lewōj men in lewōj kein am. Im eḷap am kaṃṃoolol eok bwe kōm ar itok ñan laḷ in, kōm ar itok kōn zero. Ak ilo percent in kwaar letok ñan kōm ej 90 percent. 10 percent am bar kaṃṃoolol eok. Im kōm jeḷā ke Anij eo ejjab likjab. Eḷap unin bwe kōmin kaṃṃoolol. Hallelujah. Eñin kōjeraaṃṃan pein armej rein aṃ ro rej jab maroñ barāinwōt. Im katakin kilen aṃ kōjerbali ilo jiṃwe in ṃool. Eñin ṃool eo rainin kōmij pukot ej an kilaṃ. Ilo etaṃ Jisōs, ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Elōñ ṃōk ro jineer ro ikaikōt ippān youth department eo bar kōjeañ ilo Aiseia ṇe Anij ioon 3. Ear roñjake ñan juon jabawōt. Roñjake naan eo an. Im ilo armej in rūkaki in wōnṃaantak, aolep renaaj kabbokbok ṃae in Jisōs. Bwe Baibōḷ ej ba ke aiboojoj pād ro rej bōktok nuuj eo eṃṃan. Ejjab nuuj pepa. Nuuj eo eṃṃan, nuuj eo, nuuj in mour. Nuuj in lañ. Eo, kabbokbok ṃae in Jisōs. Ekwe jenaaj ṃōṇōṇō ilo jante in emaroñ lolo juon jante eṃṃan. Amen. Juon jante ekāāl. Ña ij pād ijin kōṃṃan kōn jerbal kein me Anij ej kwaḷọk ilo ad jerbal, ilo ad jejjab make iaad. Kōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn juon jeran jante eṃṃan im juon maroñ ilo jān kapijuknen eo im koba ippān doon. Kobaḷọk ippān ro rej pād ilo jikin karoñ. Kile rot ilo jikin doon. Jān bishop rein ñan elder rein, aolep kiiō ilo aolepen rainin, ro rej pād im ro rej maroñ ilo aolep, aolep iien rainin ilo iien in. Aolep rej wāween iien in, kabuñ ko ad, ro me rej joḷọk, rej joḷọk kabuñ ko aer, eklejia ko aer. Im rej jab maroñ tōpar im iar juon in bar jikin ad wōj Im kautiej Anij, wōn ri ṃae ñan Irooj. Kaṃṃoolol Anij kōn naan in testimony in reṃṃan. Joñan eṃṃan kein an Anij jeban kuni. Ñe jaar ilo jān ḷọk in jier ñan rainin, jaar lo raan otemjej iuṃwin eṃṃan an Anij. Ñe eṃṃan an Anij in barāinwōt ṃōttan juon inepata ear jaje tok jān ia. Etan inepata ṇe, eṃṃakḷọk. Pād im make ilo. Im bar juon ṇe nañin. Im jilōñ ke bar kōjerbal eṃṃakḷọk ñan kōm āliktata ke bar jen jab etal ñan ta eo an, jen jab pād ilo juon nañin. Eṃṃan, eṃṃan pād ilo jar im dike Anij. Ewōr etan Anij kwaḷọk nañin eo, wōt eṃṃakḷọk ñan nañin eo. Jeḷā ke jeḷā ke etan. Amen. Amen. Kile testimony an deacon in, Anij lukkuun kwaḷọk an Anij. Jeḷā ke rej mour im jeram, rej mour im pād ilo jibboñ in kōn Anij ej eṃṃan. Ekwe, jebar kwaḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Jeḷā ke roñjake juon naan, Jisōs aetoktok kile, ak jidik wōt. Amen. Jidik, amen, wōt jidik. Hallelujah. Ekwe jen jar. Jema koṃṃool. Ṃool kōn iien in kōn men, kwōj roñjake aelōñ eo, būruōm, kōṇaan eo aṃ ñan kōm. Ta eo Irooj plan eo aṃ barāinwōt. Kwōraar ṃōk kōmin wanlōñḷọk ñan kūr jiroñ bwe ñan joñan dettan an Anij pād. Etal ñan joñan in Anij dettan ḷap eo an kōṇaan eo aṃ bwe kōmin wanlōñḷọk ñan ijo kwōj pād ie. Ñan joñan ḷap eo aṃ Anij. Kōnono ñan kōm. Men kein rettinoin reḷḷap, an Jetōb Kwōjarjar, ña ij jab maroñ, ña ij ṃōjṇọ, ña ij kajoor, ak kōn kwe. Irooj kōn kwe imaroñ bōk ñan men otemjej. Ña ij dikḷọk, kōḷḷapḷọk. Ikōṇaan kōm kwaḷọk iṃaan im kwōn kōjerbale ñan kōṇaan eo aṃ. Eñin ñan ta eo būruōm ej kōṇaan, en waḷọk āinwōt juon jipiit eo ej kōnnaan. Kōjerbale Irooj. Kōpeḷḷọk lọjilñim būruōm. Kōpeḷḷọk mejām. Bwe kōmin maroñ in loe im jeḷā im bōk ilo mour ko ad. Bwe ej bar juon alen Jisōs, bwe Amen. Hallelujah. Amen. John 16:3. Juon naan ekāāl ñan eō. Im juon naan eo ej kōketak mour eo. Ke ilo katak kake ñan ke juon naan eo eṃṃool bwe ej kōketak ro rej jeḷā Anij. Ro rej tōmak Anij, ro rej lōke Anij. Ro rej jeḷā ke aer mour im pād ilo mour in, rej pād kōn kōṇaan eo an Anij ñan mour ko aer. Im bwe aolep iien rej ilo kōṇaan eo an Anij, rej jab back. Aolep iien rej ilo ñan ta eo Anij ej kōkōḷḷọke, aolep iien mour ej ilo ñan jab. Welcome to the ministry of God. Kwōn juon mour ej ilo ñan jañ im waḷọk. Āinwōt ear waḷọk ñan Jisōs, ṃokta jān an Jisōs mej ioon debwāāl, ear ioon men kein. Bwe jet, kōnke anjọ epen bōk Jisōs. Ear jab anjọ innām eṃōj ioon mour epen. Ear ioon mour epen bwe en wanlōñḷọk ioon debwāāl bwe en anjọ ko erom maroñ anjọ rainin. Amen. John Gospel 16:3 eoon, 3 eoon. Hallelujah. Amen. Im Enaaj aṃ loe, jouj im ba amen. Amen. Jouj im roñjake ñe ij kōṇaan aṃ Baibōḷ. Naan ṇe an Ri-Kaḷoor ṇe, ej ba, kiiō kōm jeḷā. Amen. Ikōṇaan ro naan in jeḷā. Ij ba emān jipe ren etok, eḷap, eṃwilaḷ, im eutiej, im ḷap. Ej ba, kiiō kōm jeḷā bwe kwōjeḷā bwe men otemjej, ak kwōjeḷā men otemjej, im kwōjjab aikuj bwe jān armej bwe en kajjitōk ippem. Kōn men in, kōmij tōmak bwe kwaar itok jān Anij. Amen. Naan an armej ṇe. Ālikin juon tōre Jisōs ear kōnono juon parable ñan er kōn men ko rettino, raar jab meḷeḷe. Raar jab jeḷā men in ttino naan eo ear kwaḷọk. Ak eo me ej ba, ilo jān 26 ej ba, kwe Jemem ear make iọkwe koṃ bwe koṃ ar iọkwe eō im tōmak bwe iar itok jān Jema, jān Anij. Iar itok jān Jema. Itok ñan laḷ bwe juon im bar juon likūt laḷ im ilọk ñan Jema. Ri-Kaḷoor eo ej ba ñan e, ilo kiiō kwōj kōnono alikkar. Ke ear itok kōnono kōn mej eo an, men ko rettino, parable, kiiō ālikin an ba, kiiō kwōj kōnono men ko alikkar. Im jab kōnono men in ittino in. 32, 33 ej ba, Jisōs ej uwaak, koṃwin tōmak kiiō. Ilo awa ej itok, aet, āinwōt ñe koṃ naaj jipedḷọk, koṃ otemjej ñan jikimi, im naaj likūt eō make iaad. Ijoke ij jab make iaad bwe Jema ej pād ilowaan. Ilo 34 ej ba, armej ro ālikin aer Jisōs kōnono parable, ej kwaḷọk meḷeḷein parable ṇe ilo, kwōnaaj lale jān 13 ṇe, parable ṇe Jisōs ear kōnono juon men in ittino. Ālikin an kōmeḷeḷeik er im armej ro rejeḷā. Amen. Ewaḷọk lọñiin jān lọñiin an ba, Jisōs, kiiō kōm jeḷā. Kwōjeḷā jeḷā in ij kōnono kake, jeḷā eo me ilukkuun jeḷā. Jeḷā eo me ej juon ṃōtta eo me ñe ij kōnono ñan e, ijeḷā būruon, ijeḷā ḷōmṇak ko an, ej ba, ña ijeḷā ṇe. Ilukkuun jeḷā. Bwe ḷōmṇak in jeḷā in ij kōnono kake. Jeḷā eo me kwōjeḷā. Kwōban bar aikuj bwe kwōn katak kake. Amen. Ñe kwōjeḷā, kwōban bar aikuj bwe kwōn pukot e, eṃōj aṃ jeḷā, lukkuun jeḷā. Ej ba armej ro rej ba, Irooj, kiiō kōm jeḷā ke kwe kwōjeḷā men otemjej. Im kwōjjab aikuj jabdewōt armej en kajjitōk. Naan in jeḷā in ej kōnono kake jeḷā eo me iar katak kake. Amen. Jeḷā eo me iar loe. Jeḷā eo me iar bōke. Ālikin aō katak kake bwe in tōpare, iar jeḷā in bōke. Eḷak jeḷā in bōke epād ilo ña. Eḷak pād ilo ña, ejjeḷọk aō mijak. Amen. Ejjeḷọk aō ṃōtaak ñan jeḷā eo aō, ijeḷā kōn Anij eo aō. Unin aō katak kake kōn iar tōmak. Unin aō pukot e kōn iar tōmak e. Im ñe ij pukot e im tōmak e ilo leen, ilo ta ko ej kōṃṃani ilo lañ in im armej rej jab maroñ kōṃṃane ñan eō, ak kōnke ij tōmak im pukot e, ij lo, im ke ij lo e, ijeḷā. Amen. Anij eo aō, ña ij jab jaje kake. Ña ijeḷā. Ña ijeḷā ke ej ba im jab mijak. Ña ijeḷā ke ej ba ej pād ippa raan otemjej, ña ijeḷā. Im iar jeḷā ke ej pād ippa raan otemjej, ña ij jab mijak ta eo laḷ in ej ba. Amen. Luk 8:41. Ālikin kwōj Luk 8:41. Jeḷā. Ṃōñā aō, leroñ ṇe aō, an ba, jeḷā. Ij ba eṃṃan naan in jeḷā. Jeḷā. Kwōjeḷā, naan in jeḷā ke, im jab wanlōñtak ñan tōmak im iar tōmak Anij kake. Unin aō tōmak Anij kōnke in jeḷā. Iḷak tōmak Anij ke enaaj anjọ, ewaḷọk anjọ. Iḷak tōmak Anij ke ejjeḷọk men eṃṃan ñan e, ewaḷọk men eṃṃan. Im ewōr lo men in ba, kiiō ijeḷā. Kiiō ijeḷā ke Anij eo aō ej lukkuun juon Anij im emour. Amen. Luk 8:35. 8:35. Hallelujah. 8:34, bok in Luk. Amen. 8:40 ba, im rūkaḷoor ro raar kajjitōk ippān āinwōt ta parable eo, ta parable ṇe. Parable ṇe Jisōs ear kōnono, rūkaḷoor ro raar kajjitōk ta menin in parable ṇe. Āinwōt juon ri-kapine. Āinwōt ba jitōr ear jok ilo bok. Rikaki, jitōr ear bwidej ko. Bwidej ko rikaki, jitōr ilo bok, jitōr ear jok ilo bwidej eṃṃan. Im kōmeḷeḷe ri men kein. Im rej jab meḷeḷe ta bwidej eṃṃan, ta rikaki, ta bok eṃṃan, ta meḷeḷe men kein. Ej ba, eo raar ba, im rūkaḷoor ro raar kajjitōk ippān āinwōt ta parable, ta in. Ilo kōn aō kajjitōk aō, ilo bwidej im eddek, im ekadu-eddek, eḷak tōkar, eṃṃan er, ej ba. Im ema, a lewōj ñan koṃ, bwe koṃwin jeḷā men ko reppino an aelōñ in Anij. Im ñan ro jet ilo parable ko, ro rej loe, ren jab loe, im ro rej roñ, ren jab roñḷọkjeṇ. Ren jajeḷọk. Ro rej jeḷā, ro rej katak kake. Amen. Ro rej pukot Anij im dāpij Anij ilo mour ko aer, im tōmak Anij ilo mour ko aer, rej lo men ko ba, ewōj lewōj ñan koṃ bwe koṃwin jeḷā men ko reppino an aelōñ in Anij. Rainin, itōn armej ro an Anij ren wanlōñtak im jeḷā men ko reppino an aelōñ in lañ, bwe Anij en waḷọk ñan aelōñ kein ke, im ñan laḷ in ke, kōn e mour ippān. Anij ej waḷọk ñan ke rej jab jeḷā. Ak unin aō kōnono kake kōnke ijeḷā. Iar loe, iar eñjake, iar jiṃwe eṃṃan eo an Anij, im iar kōnono kake ṃool eo an Anij, im iar lo ke ij tōmak Anij, ij lo men eo ej waḷọk eṃṃan ilo laḷ in. Ejjab maroñ letok ñan ña. Amen. Kiiō ijeḷā. Eṃōj an aer letok men in, eṃōj an aer letok, ha? Jeḷā in men ko reppino an aelōñ in Anij ñan ro rej, ej ba, ñan ro rej ilo parable ko, rej jab loe. Anij ear letok jitōbōn ṃool in. Bwe Baibōḷ ej ba ro jitōbōn Anij ej pād er, er ro nejin Anij. Amen. Ro jitōbōn Anij ej pād er, er rein rej lo men ko rettino an Anij. Im jeḷā Anij ilo wāween aer kōnono, im ilo wāween aer jerbal, im ilo wāween aer etetal, im ilo wāween aer kwaḷọk Anij ilo mour ko aer. Rej jeḷā. Jeḷā in. Ejjab jeḷā jekjek. Ejjab jeḷā ioon jeḷā. Ak lukkuun jeḷā. Etke iar jeḷā kōn Anij? Iar jar im ba eṃṃan ṃōjḷọk. Amen. Etke iar jeḷā kōn Anij? Iar kōmejrak wōt im wōt ar kōmejrak. Etke iar jeḷā kōn Anij? Iar jar im uwaak in jar eo ear itok. Ekwe iar tōmak ke ñe ij jar, enaaj lōñ uwaak. Ekwe iar tōmak ke ñe ij ba Irooj kwōn kain, enaaj kain. Ekwe Anij en uwaak jar. Ñan ro rej, eṃōj letok ñan ri bwe jen jeḷā. Ej ba, Ear lewōj ñan koṃ bwe koṃwin jeḷā men ko rettino an aelōñ in Anij. Men ko jej kōnono kaki rej mour kōn naan wōt. Rej jab mour kōn ainikien, ainikien aṃ, rej jab jerbal ainikien jeṃḷọk ko ad, ak rej mour kōn ainikien naan ko an Anij, rej mour, rej diwōjḷọk jān ro tōmak Anij kōn rej jeḷā. Rej jeḷā ta Anij ñan mour ko aer. Ewōr aer tōmak, ewōr aer kain, ewōr aer jeḷā. Im ewōr aer eñjake ke men eo rej ba, kōn ke rej mour kōn Jetōb in Anij ilo mour ko aer, rej kōnono men ko an aelōñ in lañ. Men ko an aelōñ in lañ. Reban kōnono kalimjek ta ko laḷ in ej ba. Reban roñjake ta ko rej itok jān āne wōt. Ak rej itok im roñjake ta ko Anij ej ba. Ej, kōn ke eṃōj leḷọk ñan er bwe ren jeḷā men ko rettino an aelōñ in lañ. Jeḷā in ij kōnono kake ewōr juon eṃṃaan ear ba ñan eō ba, kwōj jañin lukkuun ḷọk, kwōj ḷọk, ba, kwōj kūr bwijin, kwōj kūr bwijin, iuṃwin lukkuun ḷọk. Ej in. Ak ñe wōt jeḷā eo aō iar kōnono aō iar ba eban wōt. Ij ba ñe wōt. Ij ba ñan, ba, ña ij ba ñan eok ke eban wōt. Ña ij kōnono kōn jeḷā eo ke Anij eo aō ejeḷā ta eo ña ij ba. Ejeḷā bukwōn, ejeḷā ḷōmṇak eo aō, ejeḷā kōṇaan eo aō. Ekwe, kwōḷak kōṃṃan ankilaan Anij, aiboojoj Anij, bwe en kwaḷọk ilo jerbal ko aṃ. Ejjab waḷọk eklejia ta ej wōr kōj, ak ewaḷọk Anij eo ña ij kabuñbūruon, bwe en kwaḷọk aiboojoj eo an ilo naan ko rej waḷọk. Ekwe, ña ij jab kabuñbūruon laḷ in. Im ña ij jab roñjake ta eo ij eñjake in jeḷā ilo mour in, ak ña ij roñjake ta eo naan ko an Anij rej ba, nejū kwōn jab ileplata. Ij pād ippaṃ ñan jeṃḷọkin. Ij ba ñe wōt. Kwōj jab roñ ke ij ba eban wōt. Ak kwōj jab roñ ke ña ij ba eban ñe wōt. Rej ba ñe wōt. Kwōj jab roñ ke eban wōt. Jeḷā eo ij kōnono kake ejjab jeḷā eo ej kōḷmānḷọkjeṇ eo ej eñjake ko an armej, ak jeḷā eo ej jeḷā kōn Anij eo aō. Amen. Kōn aō kūr ṃweo kōn boñ. Joñan eṃṃan kūr ṃweo, kōn aō kūr ṃweo. Ak lukkuun eṃṃan. Armej ro raar kōṃṃan tok kwōle in mekarmekar. Iar kaki, kwōle in ba kōn Macedonia. Ak iar kōṃṃan, joñan eṃṃan. Ej juḷọk. Tale Macedonia. Ṃōñā kūr rej joñan kwōle in mekarmekar. Im ilo Ṃajeḷ. Joñan eṃṃan. Ak ewōr. Iba wōt kōj men ko. Ak tale Ṃajeḷ, joñan ṃōñā. Ak bōk wain, bōk raan ej jeḷā. Ej jeḷā lukkuun ennọ. Ennọ jān kōj kaṇ. Ekwe, ij kōnono kōn jeḷā in. Jeḷā in ñe itok ñan kōjro ke, ewōr arro kaided. Ewōr arro jeḷā. O, ej ilju, ne, ne. Kōjro ej ukōt plan ko me. Kōjro ej ukōt men ko me. Ak ej maroñ, ak ej bwe ekar waḷọk ilo tōre in, ak kōn ke kwōjeḷā ke Anij eo aṃ ej kōḷmānḷọkjeṇ eok. Kwōnaaj maroñ wōt ilju. Ñe ear ṃōṃakūt wōt, wōt, lale kwaar wōt ilju. Amen. Jeḷā in ej kōnono kake. Jerbal 15. Hallelujah. 15 bok in Jerbal. Ej ba eṃṃan ñe jej jeḷā Anij. Ej ba iar tōmak Anij, iar pukot e. Ñe ij tōmak e, ñe ij loe, iar pukot e, im ñe ij loe, ña ij jeḷā Anij. Rainin ej ba, ña ij tōmak Anij. Ña ij jeḷā Anij. Ej ba, ña ij tōmak Anij. Ak ej ba, ña ij lukkuun jeḷā Anij. Kein ej ba ña. Ña ij jab tōmak ke, ña ij jab jeḷā tōmak in me. Ña ij ba, ña ij tōmak in me tok ij ba men in. Im wanlōñḷọk jān men in. Im kōṃṃan jeḷā in me lukkuun jeḷā in. Āinwōt kōrā in ba, elukkuun jeḷā būruon. Ijeḷā ke ewōr juon men ennọ ippān, lukkuun jeḷā, ñe ikōṃṃane, ekōṃṃane. Eh? Ak ḷọk ñe ijeḷā ke ikōṃṃane juon men, ijeḷā ta enana, ijeḷā ta, ijeḷā ta. Anij ej kōṇaan bwe en jeḷā. Bwe jeḷā in ke, eṃōj arro jeḷā. Ej likūt juon kain eo me, ke rej jab ba, ña ij tōmak, eṃṃan, eṃṃan tōmak, eṃṃan. Ak jeḷā in. Amen. Jerbal 15, 13 ñan 16. 13 ñan 16. Hallelujah. Iba eṃṃan Anij. Anij ekōṇaan bwe jen jeḷā e. Ñe kwōjeḷā Anij kwōban ṃōk riab. Ñe kwōjeḷā Anij kwōban ṃōk kọọt. Ñe kwōjeḷā Anij kwōban ṃōk joḷọk aṃ jar. Ñe kwōjeḷā Anij kwōban ekajet. Armej rej diwōj jān kabuñ ñan kabuñ ñan rej ekajet in jerbal ko. Ejjab tōllọk er. Tōllọk ḷọk Anij ekajet in jerbal ko an. Ej ba kwōn jab ekajet bwe enaaj ekajet eok. Jab liaakḷọk bwe enaaj liaakḷọk eok. Ta ña? Ña ri kōṃanṃan ankilaan im jab ri kōṃanṃan ekajet eok. Men ko kalimjek ta ko jej lo im ekajet e. Amen. Eṃṃan unin armej pidodo bwe enaaj eklejia, eklejia. Rej ḷōmṇak bwe rej ekajet in jerbal eo an Anij. No, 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 no. No, no, Anij ear jab likūt eok ke iar itok ñan eklejia in. Anij emaroñ kallimjek eok ijab bwe. Emaroñ kallimjek eok eklejia ko jet. Ak likūt eok eklejia in kōnke ej ba koṃ ilo bok in Duteronomi, āinwōt wōjke ko iar katōk. Ear jab katōk e ña ijo, ear jab katōk e ña ijo, ear katōk e ña ije ekōṇaan. Ke iḷak tok pād ie ekōṇaan, ikōṇaan ekajet. Ikōṇaan ro ta eo ej kōṃṃane ñan eok. Ikōṇaan kōṃṃane ankilaan, 15. Jerbal, kwōn jerbal kab 13 lewōj ñan 15 eoon. Ej ba, a jet ri Ju, ri Ju me raṇe, rej ḷōmṇak bwe er nejin Anij. Ri Ju. A jet ri Ju rej etetal. Rej kajuḷọk. Rej kajuḷọk, rej kajjioñ bwe ren kūr etan Irooj Jisōs ioon ro rej jetōb nana rej pād ippāer im ba, kōm jiroñ koṃ kōn Jisōs eo Paul ej kwaḷọk kake. En jidik juon ṃaan nejin Siba, ri Ju, juon pris eḷap, ej kōṃṃan āindein. Im jetōb enana euwaak im ba, ij kile Jisōs im jeḷā Paul, ak wōn kwe, wōn koṃ? 17, ej ba im armej ro jetōb enana ippān ej kālọk ioer im ekajoor jān er im anjọ ioer āinwōt ro rej koṃ rekāāl ṃaan im kōmij. Amen. Jeban kōn kōttāik ilo jerbal in an Anij. Ñe kwōjeḷā Anij eo aṃ, kwōban kōttāik. Kwōban āinwōt ñe bwe armej ren lo kōj ilo jerbal ko ad. Ak Anij ejeḷā būruod im ejeḷā ḷōmṇak ko ad, kwōj ṃool ñan e, kwōjeḷā e. Eḷap aō jidik juon pris nejin Siba. Rej ba, o, kōjeañ nejin Siba. Juon pris eḷap. A Paul eo ṃaanḷọk ej ba, ilo etan Jisōs ij ḷọk demon jān e. Bar kōjeañ, kōjeañ nejin pris. Amen. Kōjeañ ej bar kwaḷọk ilo tempeḷ. Kōjeañ ej bar kwaḷọk kōn Anij ilo tempeḷ. Ej Anij eo ṃaanḷọk kwaḷọk. Kōjeañ ej bar, bwe kōjeañ Ata juon demon, ami, e demon, e. Ak ba kōmij jiroñ eok kōn etan Paul eo ṃaanḷọk. Kōjeañ bar etan Jisōs. Demon eo ej ba, ña ijeḷā Jisōs, ijeḷā Paul. Jetōb nana rejeḷā ke kwōjeḷā. Amen. Rejeḷā ke kwōjeḷā kōn Anij eo aṃ. Ña ijeḷā Paul. Ña ijeḷā Jisōs, ijeḷā Paul. A wōn anjọ. Ak rej anjọ jerọṃaḷ bwe kōṇaan ṇe rej jerak. Ilo Jabōt rej jab tōṇak. Ekar kar mettae. Ak rej jab jeḷāḷọkjeṇ Anij eo aer. Ebajjeet, rej bar itōn āinwōt Paul. Ijeḷā Paul ear jijet ak wōnṃaanḷọk. Baibōḷ ej ba, ak kāāl ko an ṃaḷoeḷap anjọ ioer. Eḷak kwōj ejjeḷọk nuknuk. Rekōn kotak ippāer, eṃṃan er, kōn nuknuk ak kāāl ko an ṃaḷoeḷap. Āinwōt, raar jab jeḷā Jisōs. Raar kōttāne ilo aer jerbal. Rainin ejjeḷọk iien kōttāne. Kōnke Jetōb an Anij eṃōj an wanlaḷ, eṃōj an itok kōj, ejjeḷọk ña ij ilọk bwe in jilkintok juon ratak in ej kwaḷọk koṃ ñan an ṃool Jisōs. Eḷak itok Jetōb Kwōjarjar in ilo pād ippād. Eḷak pād im jokwe ilo ippād, jekōṇaan jeḷā ta eo Anij ekōṇaan. Jeḷā ta eo Anij ekōṇaan, jej jab ṃokta ilo ad mour. Tata eo ej ba ejjeḷọk maroñ, ak jej ba kōmij ba Anij. Ijeḷā ke, ijeḷā ke enaaj bōkḷọk eok jān men eṇ. Ijeḷā ke enaaj kwaḷọk aiboojoj eo kōnke ijeḷā ke. Im ijeḷā, ña ij jab roñjake ta, ij jab kōṇaan roñjake report ko an mour in. Amen. Ña ij jab kōṇaan roñjake ta eo ej itok im ejjeḷọk kobban, im ejjeḷọk wōt, ejjeḷọk kajoor ie, im ej bōktok ñan an, im ej ba ñan juon lọjilñij, pinej lọjilñij in. Kōnke ijeḷā Anij ear, Irooj kwaḷọk, Irooj ta, Irooj koṃṃool. O ña nejiṃ jitōnbōro. Ejjab mijak. Mijak kab tōmak. Ejjab maroñ koba ippān doon. Mijak ippān. Amen. Pere mej. Ak peran tōmak, tōmak mour. Amen. Jeḷā. Maroñ ñan juon ijin ettoḷọk. Jako, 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 jako. Ḷak rọọltok ñan iien jikin. Im ijeḷā kake. Ijeḷā aolep men ko raar kar. Ijeḷā men eo ear pād ia. Ijeḷā men eo ear pād ia. Ijeḷā ta eo, ijeḷā men ko, ijeḷā kake. Aō. Aō. Jikin. Eba eṃōj letok, letok ñan koṃ bwe kwōn maroñ jeḷā ke men ko rettino an Anij, men an Anij kōjeḷā ke aṃ. Jikiṃ. Tōllọk im bōke. Tōllọk im kōnono kake. Tōllọk im mour kake, kōnke ña ijeḷā im iar tōmak im ijeḷā. Amen. Kilaaj 1, ḷọk kilaaj 1. Kapiti 4, eoon 0. Ña itōn katak. Etke ij katak? Bwe in jeḷā. Im iar jeḷā men ko an kilaaj 1, wanlōñ ko an kilaaj 1. Kilaaj 3. Kilaaj 8, wanlōñ jān 1. Ña bar jukjuk bar wanlōñ ñan juon. Iar wanlōñ ñan bar itok jeḷā, aolep men ko iar katak, ḷap eṇ ej ijeḷā kake. Ijeḷā ke juon koba juon ko. Amen. Ḷalem koba ḷalem joñoul. Ak ñe in kar jab kwaḷọk, ñe in kar jab kataki, ñe in kar jab pukoti, ñe in kar jab itok im, āinwōt, katak kaki. Koba. Juon koba juon, jeḷā, ta eo. 10 koba 10, ta eo ej ba. Ebajjeet, iar jab katak bwe in jeḷā. Amen. Ak iar jeḷā. Kwōjeḷā, kwōnaaj mej. Ak ña ri mour, jeḷā, ña ri mour. Uwaak ko an Anij, jān negative ñan positive. Juon koba ḷalem, koba ḷalem, 10. Negative, positive. Eḷak waḷọk jān lọñiin, eḷak positive wōt. Kajoor wōt. Okay. Etetal raṇ, ri-wāween jān kake, ewōr juon aṃ kidney. Kwō lo kidney, kwō lo jeḷā eo aṃ, eṃōj aṃ jeḷā ioon aolep rein raar jab katak bwe ren jeḷā. Amen. Reṃṃan ba ñan kwe im ba, ebōd Anij eṇ. Reṃṃan ba ñan kwe im ba, ebōd ijeṇ eṃōj lo eō. Reṃṃan ba ñan kwe im ba, Anij ta eo kwōj kabuñbūruon. Eo, eṃōj aō bōk juon degree eo me ijeḷā ke ijeḷā. Ṇae ej ba, ejja ṃool, iban reiwōj ñan e. Amen. Iban reiwōj ñan ta ṇe kwōj ba, kōnke kwaar jab pukot e, kwaar jab katak kwōn jeḷā. Ak ña ij itok ñan jeḷā eo aṃ, lukkuun jeḷā, iar pukot e iuṃwin iiō, iiō, elōñ men ko reppen rej waḷọk, rekōmetak, rekajjoñok, ak iar aikuj lukkuun bwe in jeḷā. Armej rej lo men ko reppen, etal jān Anij. Amen. Āinwōt kwō lukkuun ba, kwōn bar jar. Amen. Kwō jab kijenmej im kate bwe kwōn jeḷā ta eo ke ta ankilaan Anij ñan mour eo arro, ij jab kijenmej, ak ij lukkuun ba, ai, ej jar. Ej jar. Amen. Ak kwō kijenmej, kwōj etal ñan jeḷā eṇ Anij kōṇaan. Amen. Jon 8 jebta. Elukkuun bar ñan Jon Gospel 8 jebta. Etal. O, Anij eṃṃan, ro jein jatin. Men in itok in Anij ej kwaḷọk, ej kwaḷọk ñan ro raan ko ej tata. Kwōjeḷā ej kwaḷọk in jeḷā in ba, wow. Ña ij kōṇaan pād ijeṇ. Ña ij kōṇaan pād ijeṇ me, meñe ṃo, eṃṃan im kōto rej buñ, ak ijeḷā ke ña ij pād ilo aenōṃṃan. Amen. 8 jebta, 31. Hallelujah. Amen. Bok in Jon Gospel. 8 jebta. Hallelujah. Ñan ro 8 jebta. Okay. 31 ñan 32 eoon. Innām Jisōs ej ba ñan ro rūkaḷoran, rej tōmak e. Amen. Jisōs ej ba ñan ri-Ju ro, rej ba ñan ri-Ju ro rej tōmak e. Eḷaññe koṃij pād wōt ilo aō naan. Ta eo Jisōs ej ba? Eḷaññe kwōj pād wōt ilo naan eo aō, ij tōmak e. Ak ej ba, ej ba juon kain. Ej ba ñan ri-Ju ro ba, eḷaññe koṃ naaj pād wōt ijeṇe iar likūt koṃ ṇe, naan ko an Anij, ej ba ta? Koṃ naaj, koṃ rūkaḷoran koṃṃool. Amen. Pād wōt ijeṇe. Ej ba koṃ rūkaḷoran koṃṃool. 32 eoon. Im koṃ naaj jeḷā ṃool. Ālikin aō itok im pād ilo naan kein an Anij, katak ilo naan kein an Anij, im letok ta eo Anij ear jiroñ, men in kalliṃur eo an Anij ñan mour eo aō. Ej ba, ñe kwōj pād wōt ijeṇe, kwe rūkaḷoran koṃṃool. Amen. Ikōṇaan letok ijin me, ña ij erom juon rūkaḷoran Anij eṃṃool, im Jisōs ej ba ñan e ba. Ej ba ta? Im koṃ naaj jeḷā. Ej ba im koṃ naaj jeḷā ṃool, im ṃool enaaj kōṃṃan anemkwōj ami. Amen. Etke ij kajjioñ bwe in katak ṃool in? Kōnke in anemkwōj. Amen. Iḷak jeḷā ṃool in an Anij, ña ejako aō lokjak. Ejako aō ri-tok im āinwōt kōntact bajjek. Eo ejjeḷọk an Anij, ejjeḷọk men ej loe. Anij ej aō juon Anij eo. Anij ear kōṃṃan lañ. Ear kōṃṃan lañ. Im aolep men otemjej ilo lañ. Im likūt ke erom Irooj ioon aolep men kōṃṃan ṃool. Bwe en ke erom jeḷā ṃool eo kōn e, im ṃool eo ej kōṃṃan anemkwōj arro. Amen. Men ej pād wōt ie. Kraist ioon ej tōpare bwe kōn jej mour ilo laḷ in, ak jej jab mour āinwōt an laḷ in mour. Jej jab mour āinwōt ro rej jab jeḷā Anij, jej mour āinwōt ro rej jeḷā kōn Anij eo aer. Epepen in, epepen eo ej itok ijellọkin in. Ewōr aō jeḷā, ewōr aō kōṇaan ke juon iien juon raan ñe Anij enaaj itok im ba, ilọk ñan Irooj, ij jutak wōj ilo aebōj. Ewaḷọk men in rainin. Jeḷā in me Anij enaaj bwe en waḷọk. Ij jutak wōj ijin. Ej juon. Okay. 32 eoon. 31 eoon ej ba. Ak 31 ej ba, reuwaak e kōm in ebraak. Ejjeḷọk iien ḷōṃaro ṇe, demon ṇe ear ṃan er. Ba kōjeañ in Sheba. Jej jino eṃṃaan in pād ilo tōre eo Sheba. Kōjeañ ṇe. Eñṇe ḷōṃaro ej ba, ri-Ju raṇ ej ba, kōjeañ, ḷōṃaro ej ba, kōjeañ men in eṃṃan aṃ. Ak rej jaje ṃool eo. Amen. Innām ej ba, koṃ jej ba, rej ba kōm ineen Ebream, im ejjeḷọk iien kōm ar karejar ñan jabdewōt armej, eñin kōn aṃ ba, koṃ naaj anemkwōj. Raar ḷōmṇak bwe raar mour im jerbal kōn jerbal ko ippāer, im ejjeḷọk aer tōmak ren jeḷā ṃool eo, im raar mour im jerbal ejjeḷọk. Jisōs ej ba, eṃool, eṃool ij ba ñan koṃ, jabdewōt ej kōṃanṃan jerọwiwi, ej ri-karejar an jerọwiwi. Ak kōṃanṃan in pris. Amen. Ak Jisōs, kōm nejin Ebream. Kwōj aṃ kōṇaan bwe kōm nejin Ebream. Kōm tikōn. Kōm opiij. Kōm ri-bōk jaba. Ri-kōṃṃan kwōjkwōj. Ak kwōj ba, kōmij kōṃṃan jerọwiwi, Jisōs ej ba. Ej ba jabdewōt ej kōṃṃan jerọwiwi, ej ri-karejar an jerọwiwi. Im ej ba im ri-karejar ejjab pād ilo ṃweo indeeo, an nejin ej pād. Bwe en kalkal eo ilo ṃweo. Ej barāinwōt, Baibōḷ ej ba, ej deṃōn in, deṃōn jabōn in. Raar joḷọk e. Raar joḷọk Jisōs. Ej ba innām eḷaññe Nejin Anij ej kōṃṃan anemkwōj ami, koṃ naaj anemkwōj ami wōt. Anemkwōj ṇe, ejjab lo jet iien, wiin jet iien. Lo jet iien, wiin jet iien. Ak kwōnaaj wiin, tọọrọ aṃ lōke, im jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ, wiin aolep raan. Amen. Kwōjeḷā ke eo jañ, ke eo jañ en lukkuun jeḷā Jisōs. Amen. Ñe ijañ, ñe ewōr men eo ijañ, ijañ en lukkuun jeḷā. Ak ñe ewōr men eo ej ba, koṃṃool Anij, iṃaan in ḷọk men eo, ewōr juon aiboojoj, ijeḷā. Amen. Iṃaan in ḷọk men eo, ewōr juon aō jeḷā ke eṃṃan an Anij ej waḷọk. Ijeḷā kwōnaaj lo men eo, en pād ḷọk. Amen. Ej ba ijeḷā koṃ ineen Ebream, ak koṃij tōl bwe koṃwin ṃan eō. Ṃae ri-Ju raṇ rej ba eō ineen Ebream, ak ṃan ṇe. Ṃan Jisōs eñin debwāāl. Eñin debwāāl. Ej ba, men ko ej kōṃṃane, rej jab maroñ kōṃṃane. Ej ba, rej jab maroñ kōṃṃane, im tōmak e, kōnke rej mour ñan jerọwiwi. Rej jaje, rej jeḷā. Amen. Ṃōk ej ri-ri eo ej ḷọk. Jisōs ej ba, koṃeañ ke? Jememi aṃ pepe eo. Aṃ ḷōḷḷap. Aṃ ḷōḷḷap. Ba jiroñ kōjro, kōjro naan in illu. Kōn ej tebōḷ. Kwōḷak ej tebōḷ, kwōj jab kōṃṃane jerbal ko an. Ak kwōḷak jirak iọkwe tebōḷ, kōttan ilo an eklejia, jerọwiwi ṃōn jerbal ko an, Jisōs ej ba, koṃeañ. Ro rej kōrā in jerọwiwi, rej jerbal, jerọwiwi, rej mour, ro rej kōrā in jerọwiwi, rej mour in jerọwiwi. Ak ṃool in ña ij kōnono kake. Ṃool eo ear kōṃṃan in Anij. Im ear kōṃṃan in laḷ in. Aolep men renaaj pokake. Amen. Baibōḷ ej ba, piṃ ro rej unin. Piṃ ro ba ña ilo kajin Paul, ilo kajin Jisōs, rej unin kake. Ña ij pād ilo juon jikin, jota ḷọk, ke jota, ilo juon tebōḷ ilo kuṇaan jerbal, ilo juon kōrā. Im jañtok. Bar ḷọk ilo ṃōn jikin. Ilo eṃṃan tok. Kwōmaroñ ṃōj ilo parok. Eṃōj eok ilo tōre in. Eo jikin elukkuun jorrāān. Ej tiṃoṇ. Eṃōj. Ḷọk eo ṃoot. Ijeḷā. Ijeḷā ke ña iperan jān tiṃoṇ in. Ijeḷā ke ña tiṃoṇ in ej unin ñan er ke ña ij kōṃṃan ankilaan Anij. Iar lo, iar ba, baj ilo. Tōtō nin tōn tok. Eṃṃan jabōn eo bwe nin tōn tok. Ilo laḷ, jemān, kōrā eo ippān, aeroon eo ippān, kōttan eo ippān. Elo eo ba ḷe, elo aṃ tok ki. Jemān ba, elo aṃ eo eñjake, ñan letok in. Itok ilo aṃ, kōttan eo ippān. Iar ba kwe, ilo laḷ jidik kwōn kōnono. Iba, ilo laḷ kōnono ilo aṃ. Ilo laḷ jidik kwōn kōnono. Eban. Eban u. Iba u, enaaj aṃ iien. Kwōban bar, kwōban bar, kwōban bar ebbōk. Ña ij ṃan eok kiiō. Ña ij tōl eok. Ilo etan Jisōs, kwōn bwil. Kwōn bwil, kwōn bwil. Ilo etan Jisōs, kwōn bwil. Ear eo ej letok jān eo Paul im Sailas, ak Paul, ak kōjerbale in, ear jab kōttan in kōjerbale. Iar ilọk kōjerbale. Kōn ijeḷā. Ijeḷā kōn eo ña ij kōjerbale. Iar ba ilo etan Jisōs kwōn bwil, iar jab. Naan in wōt. Jar ej ñan nōbar. Jar ej ñan kautiej Anij. Ej kwaḷọk men ko ñan kaṃṃoolol ko ad. Ak iar kōjparok eok ilo etan Jisōs. Bwil jān iien. Bwil, ilo etan Jisōs, laḷ bar ṃōk jab ḷak. Iba ñan jemān eo toon an pād. Iiō. Iiō an pād. Ñe ej bōk iiō. Eñin. Mejaḷ eo ear kōbaḷọk ilo lik in boñ luan boñ. Emaat bwe kotok bwe juon ḷōḷḷap ej kōḷmānḷọk, leḷọk baru, pein in juon baru eo, juon mejaḷ ḷōḷḷap ej kōḷmānḷọk. Ej letok jān ṃōn okar ko. Kōn mejaḷ ḷōḷḷap. Ej bōk. Eḷak ḷōḷḷap eo ej kōḷmānḷọk. Ej ba, koṃwin bar ḷọk. Kwōj bwil. Ñe keyboard ejjab mej, kwōj mej, kwōj bar mej. Ear ṃōk Jetōb in jeḷā. Im ej letok ñan kōj bwe jen jeḷā men ko an lañ. Im ej letok bwe kōḷmānḷọkjeṇ ro rejeḷā kōn Anij, bwe ren kwaḷọk men in bwilōñ ko jān Anij in lañ, bwe armej ren jeḷā ke jej jab jerbal bajjek. Jej jab bajjek ippān juon Anij eo eḷap im kajoor. Jān raan eo kōm ready, deacon. Ak deacon eo eklejia ko jet. Im iar ba, Amen. Ak jet eo an ajri in, ejeḷā ke rūkaki ro aer rej jab maroñ kōṃṃan. Amen. Ejeḷā ke rūkaki ro aer rej jab maroñ in jiba ilo an kōṃṃane. Ña eo me, ña ij kate bwe in ṃool. Ña ij kate bwe in kwaḷọk Anij. Ña ij kate bwe in kwaḷọk eṃṃan an Anij raan otemjej. Meñe epen tok, meñe kajjojo, ak ña in juon eṃṃaan in jutak wōt. Ñe men ko rej pād, rej pād waḷọk im kwaḷọk ke Anij ej jab jọteen. Raelepen, ej kwaḷọk naan in. Rej jab pukot er. Kōnke naan ilo ṃōkaj, ña ij jab kōṇaan kōjro rūkaki ro aer. Ña ij jab kōṇaan etal im āinwōt ko an rūkaki ro aer. Ña ij kōṇaan bar ba clear āinwōt jet aer rūkaki. Anij ejeḷā. Amen. Anij ejeḷā. Ke jej jab kōttāik ilo jerbal in. Ekwe jeḷā eo in ikōṇaan kake. Ejjab ñe ej ḷọk ta ijeḷā. Ejjab ñe ej kōṃṃan tok ñan aer ḷọk ñan jikin jar bōk jaba ijeḷā. Bwe in ej āinwōt ḷōṃaro rej jino in jiba. Raar ṃan er ṃaak ko. Elōñ men ko raar ṃan. Kab nana. Bwe rej waḷọk rainin, armej rej mijak in bwejeni. Rej roñjake bwijin kabuñ in Jisōs. Jeḷā. Kwōjeḷā ke aer, kwōjeḷā aer, ijeḷā. Ijeḷā aer, ijeḷā naan in aer. Ak kwōj jab jeḷā kwaḷọk picnic. Kwōj jab jeḷā kwaḷọk picnic. Oṇāān jeḷā naan in aer. Rainin ilo park kaṇ, im ilo turumwe kaṇ, bwijin ri-Ṃajeḷ rej picnic. Ekwe rej picnic, rej jañin jeḷā kōn Anij eo aer. Rej jañin jeḷā ke Sunday raan in kautiej Anij. Jān 12 lukkuun boñ ñan 12 lukkuun boñ in, raan in an nōbar Anij, im leḷọk wūjtak im aiboojoj ñan e. Iien ḷọk in, kabuñ mour ko ejjeḷọk kobbaer, im ejjeḷọk waaki ilo park kaṇ. Ña ij kōnono naan in bwe ṃool eo ej in waḷọk. Bwe armej ren jeḷā naan eo ej jetōb im ej mour. Ekwe leḷọk bwijin kabuñ in Jisōs. Hallelujah. Hallelujah.